Kok tisalo Tipra Motha Bwrwi Bodol TWF ni luajijakma bai Khumulwng ni Nuai Auditorium o palaijakha International Women's Day. Pandao narwai okra wngwi manjakha TWF ni haste achukphang Monihar Debbarma. A salni pandao TWF ni achukphang Monihar Debbarma no karwi bo manjakha Advisory Committee ni Chairman Pabitra Bhakti Debbarma, GS eba Spokesperson Gita Debbarma, Sibanjalis Debbarma, achukphang yakchu Kajol Debbarma, Bidyalakshmi Debbarma no karwi bo manjakha tei kubun adongjwk song. Kaham khe uphilwi naharkha hwnkhe chwng sadharon orthe obono saimano je kunu ek somoyo chini bwrwirok, kunu ek somoyo chini bwrwirok khub sombhoboto tabuk chwng je morjada manwi tongmani obo kwrwina. Na, sadharon orthe chwng obo buji mano. Wngya khe to Antorjatik Nari Divos i din ano achaiya. Jodi from the right ba bini from the beginning, puila phuruni simi no bwrwirokno jotesto babe sonman rijak tongkha hwnkhe, bwrwirokno jotesto babe jodi borom khlaijagwi tongkha hwnkhe, tini Antorjatik Nari Divos o din, o kok phese achaiglak khamu. Hwnkhe romwi nadi, chini bwrwirok puila, puila hwnphano aswk hachaiya, jemon 1908 o salni age. Tabuk 2026 na, chwng 1908 salo bo jotono achaijak, haino bwle oro je tongnairok. I salni age bwrwirokni status, bwrwirokno treat khlaimani, bwrwirokno borom rwmani belai kheno tolao nukjakha hai se. Abo chwng khai justify khaina rwngya, chwng khe romwi se maya. Chwngno bahai khe bui treat khlai tong, chwngno bo mokol bai nugwi tong, chwng khe abo romwi se maya. Specially tini dino khe chwng a kokno no muitu ma khlai laio do. Hwnkhe ang sana muchungma khe hai je 1908 sonni 8 tarik March, oboni age Denmark ni New York City, New York City o samung khlai tongnai, textile company o samung khai tongnai bwrwirok, borokni, mane, borokni status tongmani no, bongni toilet use khlaimani, wngya khe ba borok bongni chamani, borokni tongmani jebabe borok ma tongo, abo belai kheno nimno man hai se. Nok chikon chikon, khitai nok separately kwrwi, swtwijaknai kwrwi, tukujaknai kwrwi, mane bwrwirokni je obostha, borokno as a bwrwi hisabe jerokom babe tabuk chwng nogo wak rokno rikha hwnkhe borokni chamani adar rwna thangkhe chwng sui riya bwle na, adar chamani kwchamano lukhlai rwo. Borok posu kok saimanya obono bwle na borok mwnwi treat khlaimani. Same babeno as a bwrwi, women worker hisabe borokni tongnani chanani kunu subida khlai rwjakya. Ekta textile company o chakri khainai bwrwirok. So abono nugwi, abono nugwi khoroksa socialist, khoroksa socialist, mane socialist bwrwi, bini bumung hwnkhe, bini bumung Clara Zetkin, bini bumung Clara Zetkin, bo belai kheno kha yokjak kha, abono bo puila protibad khlaikha. As a bwrwi, bo tangwi tini aswk osasthokor poribesh o tongnani nang. Sudu osasthokor poribesh o ma tongo, sudu aboya. Borokni mojuri o bo haino samung khlaiwi, samungni binimoye je rang manmani, a jaga bo haino borok chwlarokni slai onek kom rwjagwi tongo. So abono kha nangwi Clara Zetkin puila idea khlaikha je bwrwirokni sonmano preserve khlainani bagwi, bwrwirokni sonmano rokha khlainani bagwi obo kaisa din, bwrwirokni bagwi sal, obono chwng identify ma khlainai. So abo bo uansukha, abo o din wngkha 1911 8 tarik March. Arthat 1911 8 tarik March, obono bwrwirokni sal kaisa identify ma khainai hinwi bo uansugwi puila declare khlai rwmani. Obo hwnkhe tamo Antarjatik Nari Divos, wngya khe ba International Women's Day. O dini theke bwrwirok sukcha rwngwi borokni parishromik ni morjada, jeswksa porishrom khlaimani, aboni binimoye je rang manna tongmani, abo mankha, plus borokni samung khlaimani je osasthokor poribesh o ma tongmani, abono bo kaham khlainani baddo wngkha, ebong ses porjonto UN orthat United Nations obono sara world orthat prithibi gwnangwi bwrwirokno morjada rwmani kaisa sal, abo declaration khlainani hwnwi 1911 8 tarik March o salno identify khlaiwi tabuk chwng 2026 o thangwi bo haino 8 tarik March no International Women's Day hwnwi celebrate khlailai tongjago. Obo hwnkhe bini kok achaimani yaphang. Phiya chwng tabuk phano ese bwrwi nukhungni chapnai horta korta wngwi se 8 tarik March 1911 o je International Women's Day je swnamwi, sal identify khlai rwjakmani, obono tabuk chini bwrwirok kubui orthe, wngya khe ba prokrito orthe obono chwng o freedom ma de mankha, abo uansuknani, bujinani o jora tabuk phai tongo. Aboni bagwi taklai 2026 protekta bosoro no bo theme tongo bini. O salno observe khlaimani oboni theme tongo. Taklaini theme hwnkhe right, bwrwirokni right, bwrwirokni justice, tei bwrwirokni action. Abo women and girls, buma phano wngthung, bwrwi sikla phano wngthung, obono chwng tabuk bini rights, prokrito orthe rights ma de mankha, abo chwng ma uansuknai, prokrito orthe justice ma de mankha, aboni kunu samung da khlaijak kha, tabuk bwrwirok bahai wngwi tong, o kokrokno chwng tini ma uansuklainai. Chwng bwrwirok tumungno bwrwino yak tisawi rok tisaya hwnkhe, kaisa tei kaisano yak romwi sochaya hwnkhe, chwng kunu din develop wngwi manglak. Norok tini oro nukha, chwng thanai bosoro hwnkhe kaham khlaiwi Agartala sohorni buke town hall o chwng khlai laikha program no, ekdom bhinno toro babe chwng khlai laikha. Tini haino hai chwng semani slai kisa juda khlaiwi, maybe semani hai chini events kwrwi phano wngwi mano, rwchapnai rok kwrwi phano wngwi mano, hai phano taklai bo haino chwng hall kuplung khe khlaikha. Chini bisingo joto dais o kasanai rok, chwng bwrwi rokno no taklai besirbak priority rwkha, bwrwi rokno no importance rwkha. Chini taklaini naharmung, ei 2026 ni naharmung obono je chini bwrwi rok borok rights manna nangnai, borokni je odhikar borok manna nangnai, borokni injustice wngwi tongkha khe, kuno jaga jodi injustice khlaijagwi tongkha khe, borok justice manna nangnai, right and justice o matter no twino bwrwi rok suchar ma wngnai. Tabuk jehetu 2026 sal phai sok paikha, side by side chwng jotono saimano tabuk sudu social media ni jug ya, tabuk AI ni jug, artificial intelligence ni jug wngmani pore bo tabuk chwng jodi chini khomota maya hwnkhe, chini rights no maya hwnkhe, chini odhikar no maya hwnkhe, chwng abono twi tamo khlaima, agami dino chwng tamo khlaima, chini bwrwi rokno twi, bwrwi rokni rights tei bini, tam sanai, bini odhikar, oborokno twi tamo khlailaima, abo chwng ma uansuklainai. Mane sonmilito babe chwng ma uansuknai, tei jodi chini mokol bwskango kebo justice maya wng tongkha hwnkhe, chwng justice ni bagwi chwng kok ma sanai, jodi kebo rights maya wng tong hwnkhe, rights ni bagwi chwng taklai simiya, chwng jodi aboni bagwi bwrwi rok dominate khlaijagwi tongkha hwnkhe, bini bagwi chwng kok ma tisanai. Obo hwnkhe chini tinini swmai wngnai, jehetu taklaini theme abo hai khlai rijak, bwrwi rokni rights tei bini justice no twi, abo sudu buma simiya kintu o jaga. Buma tei bwrwi sikla tongnai borok jotoni bagwino. Hwnkhe tabuk kisasa basto bai related khlaina hakha hwnkhe ang niji as a Gita Debbarma ang uansugo chini bwrwi rok tabuk phano chwng sei rokom je rights no chwng mannani bagwi chini Clara Zetkin jebabe chini bagwi fight khlaiwi tinini dinno identify khai kwlang thangkha, ang uansugo chwng o rights, o justice chwng tabuk phano manya khu. Chwng tabuk phano manya khu. Bahai khe hinmale miya uswkang i koyek din jabot chini bwrwi rokni ijjot ni uporo yak rwmani chwng nugwi tongo hai se. Miya bo GB o khoroksa bwrwi sokpaijak chini, tamsing kamo, Gonda twisani. Gang rape khlaiwi bwrwi masa GB o sokpaijak. Abo sudu miya simiya, din bat kwrwi. Hwnkhe chwng International Women's Day observe khlaio, celebration khlaio. Kintu chini bwrwi rok tabuk phano henosta khlaijakmani, tabuk phano soson khlaijakmani, tabuk phano yak kakha hwnwi chwng saimanya. So aboni bagwino house o tongnai joto ani khajani bukhuk chwngno ang sana muchungo, phaidi chwng ekjut wnglainai, chini bwrwi rokni adhikar ni bagwi chwng kok sanai, chini bwrwi rokni justice ni bagwi chwng kok sanai, chini bwrwi rokno chwngno promote khainani chinta ma khlainai, side by side chini as a whole dopha aboni kok bahaino chwng chini bwkhao chini muitu narwkmani bisingtwi chwng bwsalainai. Khumulwngni simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.